Qimmera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timmiaatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Parapinga, habarappappa. Alo? Ahihu. Halappappa, papparappappa. Nalunaaqutaq tallimanngorpoq. Una uanitikkusuppara. Ullumikkut. Ja. Uu, aatsaarami aatsaarasulertunga. Uu. Ila tuniluuttartoruna. Ja. Nå, immaqa aamma allat aatsaarput. Erininaq erinissaq, taanna erereeraanni sinilerluni. Ila. Uanga sinnikikkusaasittunga. Aan, sooruna? Pissanganermut. Sumut? Juullernissaanut. Aa, juullernissaanut pissanganermut. Aammami ila pissangalluni nukini atuinarsinnaasarami. Aa, juullilertorsuuvoq, immaqa meeqqat ammartagai. Qasimummaa killippa? Qulaaluaani. Aa, 19-iliaasiit. Ni-taqartormi eqqaamavara. Ja. Ala aqaguaguunnanngortileraluarpara juullernissaa. Ullumikkut qulaaluaat. Qulingiluaat. Qulingiluaat. Arfineq-sisamaat. Arfineq-sisamaat. Kisianni ullumikkut pissanganartumik takusassavarput. Ja. Sisimiuni takusassaqaratta. Nå ja, taanna qilanaarivara usi pissanganaq takunissaa. Ila. Kiisami takulerparput. Taava. Eqqaamalaarpara sunamita. Annguaq. Aa, sananni. Oo, pissanganaq. Ila. Takutigu. Aat. Aat. Takoqatigu. Qa. Ho, ho, ho. Haluu meeqqat. Juulleriartornerani kangeeraliullattaarpunga aasiit mamarsaatigisartagassatsinnik. Uanga nuannarisorujussuusarpara meeqqat ulapporillutik kangeeralioqataagaangamik. Ho, ho, ho. Aima Nooralu ullumikkut kangeeraliortut pulaassavagut aanaaminnut tunniussassaminnik. Atagu malinnaaffigilaariartigit. Ho, ho, ho. Ukua immaqa alanngalaarput. Ja. Taava aamma una tanilaarlugu qajuusami. Aima, qangali kaangiliortarpit? Aamma illit suliortarpit? Nunooq. Nunooq. Wow. Nunooqqaarpit. Angajunaqattaarnagit. Nippussagami takuuk. Nipputtaqattaarata. Naqippallaalaarami. Aana, anaana ualerliu. Aakuma, suunuku? Aappi. Unami? Tingisoq. Tingisoq. Inngilaq, ila. Inngilaq, sinana. Aana, apummi inuusiliaq. Taanna inuusoq. Suu. Suu una. Imaattulerpara. Noora iluamiigeriarami. Imaattulertarnikuuna piilaarlu. Anaana iluatseriaqqaalaarpiuk? Suu, tutut. Ho, ho, ho. Utaqqiisaa siuartilaariarutsigu isiginnaavarput. Massakkut kaangeeqqat siulliit ilioraleruttorpaat. Katornannguarlu ilaqqilaassallugit. Ho, ho, ho. Aa, orpik aamma uppippoq. Kiamuna sanaava? Aamma aana. Ja. Illit misilissaviuk massakkut? Aa, kisima. Ja. Uku ilannguteriarlugit. Naa. Taava. Rulleri atorlugu. Naa. Naa. Nippula. Kissappallaalersima. Attuugannaveersaarpoq. Kissappallaaraangami nippulertarami. Aana. Atan, aana. Suu, ukulersorniarsiuk. Uanga kisima. Aamma Noora. Uanga kisima. Ja. Nai. Imalaariarlugit. Uanga taama. Imalaariarlugit. Piiarlugit. Taava anaana. Uanga taava anaana. Taava illit tullinnguutissavit? Aa. Tusivillutit. Uanga. Noora pissapput. Pikkorittusi. Immaqa imatut illikartissinnaavara. Tada. Orpik piareerpoq. Taava, umiga, hop. Uanga, anaana. Uanga. Ho, ho, ho. Massakkut kaangeeraliatik pinnersaaserlulaarlugillu. Pinnersaasersulaarlugillu mamarsaasilaalerpaat. Aima Nooralu pikkorippallaaqaat. Ersaataatilaariarlugillu pingasoriaq illariarniarta. Ho, ho, ho. Nammas. Taava marluulluta. Taava. Hallo? Annikitsumimma ila. Aima, immakanna. Sumukalertusi una? Aana. Tunniussiartulerpisi? Suut tunniunniarpisigit? Suummaajukku tunniunniarisi? Kaagaaqqat. Imaaliinnartugaanni. Unami una suna? Olla. Kiamuna suliaa? Uanga. Imatut. Qataqattaalassuup una qataqattaaq. Taamaappa? Aamma Ularfik tunniunniarpiuk? Uu, pikkorik. Tunniukkiartortigit. Aap. Sunaana. Oj, pajuppisi. Aqui. Ai, kiaanaqinarpagaa. Uanga. Aana pissaa. Ia, qujan. Ukumi. Takusinnaavakka. Ai. Massakkut. Ilissi. Suummaajukua sanaratsigit. Aanaama oqaluttuarniaruk. Una aamma suna? Uanga orpik. Orpittoq. Noora illimmisuttoq. Takugaluarpara. Noora illimmisuttorpit? Taannaanngi. Ho, ho, ho. Aimakkut Nooralu pikkorippallaaqaat, taamaasillutalu juullip anersaavaa meeqqat aamma ingerlateqqissuaat. Tassaasormi ataatsimooqatigiinneq, nuannisaqatigiinneq, kaangereertoqatigiinnerlu. Ho, ho, ho. Aima Nooralu qujaffigaarut. Kaangeeralioqqilluarnissaanillu kissaallugit. Ho, ho, ho. Pikkorik. Ila. Nuanneq. Ja. Taava takuara illit kaangeeqqat qanoq ittumik mamarinerpaavigit? Uanga palaannguit utsuusat taavalu. Utsuusat? Ja, taamatut taaneqartarput. Suuppamma utsuusat? Taakkua kaavilaartut qileqqasut, allaanngivikkamik. Nå, uanga taasarpagut ulitat. Ulitat. Ja. Ulitaappummi. Ja. Ulinneqaramik. Ja. Sananerani. Taakku kisianni immaqa isikkua taamatut maani taasarsimagaat utsuusat. Ja. Kisianni ajunngilaq. Taamaattoqartarami. Ilaata immaqa nunatsinniuna sumiorpaluutit apeqqutaasartut aamma soorlu aallartikkatta oqarpunga qulaaluaat, oqarputit qulingiluaat, arfineq-sisamaat. Ja. Taava. Utsuusat, ulitat. Ja. Aamma soqarpamita. Kajortoq. Kajortoq. Sukkulaajusaq. Ja. Taakku aamma Avannaani aamma kajortoq sungaartuusarpoq. Aap. Ja. Nå. Uffa sungaartoq. Taava unnuk seqiniusaaq. Seqiniusaaq. Ja. Ka. Paatsiveerunalaarsinnaasarput immaqa. Ja, ila. Kisianni illit palaannguit utsuusallu ulitat. Mamaarnerpaasatit. Uanga mamaarnerpaasakka. Usunga. Tassaapput ammalortut vaniljekransiusannguit. Aap. Ja. Taamaattut kaageeqqat. Aap. Kaageeqqat qaamasut ammalortut saatsut. Ja. Imaattuunngitsoq taakku qaummaaqalerissaaq. Kransiunngitsoq. Ja. Ukiutoqqami taakku nerineqartartuunngitsoq. Aap. Ja. Taakku mikinerit. Ja. Taakkua mamaarisakka. Kajortoqarpoq aamma taakkua. Ja, tassami. Kisianni pannakaajaaraqqatut isikkullit. Brun kage. Brun kage. Ja. Pannakaajaaraqqat. Naa kaagiaranguulertummi. Ila qanormaa. Kakaavilerlugu. Kissartoq. Taava kaageeqqat imaaliorlugit. Imaluunniit immummut. Immummut? Ja, immummut. Taakkaanga immummut misulaariarlugu qummuittarlugu. Ja. Immummut, immummummut, immummummut. Nuann oqarluni immummut. Immummummut. Immugulerpunga. Immummi. Tussuuguan. Ha? Kaageeqqat taava immummut kinittarlugit. Ja. Aatsaat suut misilissuara. Aa. Hop. Taamaallaat kaffimut misilinnikuugakku. Eqqaamaviuk illit? Hop. Suunersoq. Suugami? Hop. Uanga meeraalluta. Immaqaana uagut nammineq sanaarinikuusimasarput. Tassa generationi 1995-imi inunngorpoq. Imaattarpit? Hop. Arlaannik uanga taamaang, imaluunniit uanga taamaannikuung. Hop. Taava taamaat. Qanoq soorlu? Paasiumaarpara, oqaluttuaruarlunga. Okay. Ima allat paasivat. Ila. Nå, kisianni allamik takusassaarpugut. Aap. Uku. Ja, Ujukkut. Ujukkut, Uulaarillu. Takulaanngissuugut. Goddag, Ujuullu, suna paaserusuppiuk? Uulaarillu. Ullumi aallaqqaasiutigissavarput, soorlu oqartoqartartoq taaginnagillugu, puiaasaq sunaava? Qaa, Ujuut, illit aasiit nalunavianngilaq aallarteqqiit. Tassami taamaakkama, Uulaarit. Okay. Puiaasaq ilikkassavarsi. Taanna natermi angisoorujussuusarpoq. Ila. Taannalu qapuleriarlugu ikiffigineqarsinnaavoq. Soorlu taava uffarfigalugu. Taamaappoq tassa puiaasaq. Ujuut, taamaanngilaq. Puiaasaanngilaq. Taanna oqaluttuarisat taannaanngilaq. Oqaluttuariinnarlara. Ajunngilarmi, illimmi taava, Uulaarik? Aap, taamaaliussaanga. Tusarnaarluarit. Puiaasaq tassaavoq ammariarlugu iluani ikiffigineqarsinnaasoq. Maskiinaalu aallartillugu. Taava geari siullermut piseriarlugu speederiatut tillugu. Qaa, Uulaarik, iluamiilaariarit. Oqaluuserisat puiaasaarpalunngilluinnarpoq. Tomaati oqaluttuaraat, tamatta nalunngilarput. Silaqaraluarpilluunniit, asuli oqalorujoorputit. Aatsaat uangali eqqaasariataarama aamma. Ilumoorputit, uffarfigineqarsinnaanngivippoq. Puulukinilli tassani uffaasoqarsinnaavoq. Ilami ilaa oqaluttuariuartarpara. Uffarfissuaruna qapuleriarlugu puulukiutit ilaat ikeriarlugit taamaattumik uffarneqarsinnaapput. Suu, imaassinnaavoq ilumoortutit, Ujuut. Immaqami, kisiannili eqquinngilaq. Taamaanngilaq. Ila, taamaanngilaq. Uulari sunaana. Taavamillu nassuialaariassagit. Aap. Imatut. Ilumooramimi taanna puulukinut tungasuummat. Kisianni ima ittarput. Amaamaat immuiaatitalersorlugit imarisaanik imaajartarpaat aniatillugu. Taanna kartonginut kueriarlugu kartongi cornflakesinut atorneqartarpoq. Tassami taamaappoq. Tassalu puiaasaq. Kakkaammiaasiit Uulari susutinuna. Ingasaallugu kukkuvutit Uularik. Ujummik ateqartillunga taamaattoq puiaasaasinnaanngilaq. Sunaanersoq oqaluttuareqqilaassavara. Puiaasaq marlunnik eqqumiitsunik iseqarpoq. Sorluusaqarpoq itianilu nivattaateqarluni. Uularik, ilaa. Ujuut, soorlu ilumoortutit taamaaqqissaannguatsiarpoq, ila ilimanaq. Ai, tusaalaaritsi kukkuvusi, puiaasaq tassaavoq imermik saaffitilluunniit immertigaq. Usi, uanga nalunngikkaluarpara Ujuut, tassa paatsuugassaanngitsumik ilumut nalunngippara. Hee, ilaa. Suu, tassami neriorsorsinnaavakkit aamma uanga taanna nalunngilara. Ila taakku. Taava imaattarpaat. Imaattarpaat. Ilaanni Nuummiooraluarluta assut oqalulertarami. Assa. Kiassa. Uangalu. Kia. Addams Family, Addams Family-kkunni assak. Tassanngaanneersoq. Ja. Nå. Oh. Tusaasarpit aamma illit? Ja, immaqaana Kaju iserpallittoq. Ila. Immaqaluunniit nissiaqqat nipiliorput. Immaqaluunniit nissiaqqat iisalikaseqaat aarimmi iisa kilersimavunga. Åh, nej. Nå, kisianni Issittormiuaqqat naanialivissoq. Ila. Uanga qaangeerartorusulaarpunga. Misilikkusuppara immut kinittarlunga qanoq innersoq. Qaangeeraataarpugut. Ja. Okay. Qaangeeqqaat, qaangeeqqaat, immuk, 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 immuk. Aki, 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 aki. Ana. Bye.